Biz yemimizi sadece yüksek verim almak için yapmıyoruz. Sağlık giderlerini de azaltmak için besleme yöntemi yaptığımız için biz bunlara ilaç olarak da bakıyoruz. Peki. Tedavi edici unsur olarak da görüyoruz. Yani bunun proteini %10, enerjisi 2000, nişasta oranı %4 ile 8 arasında. Çünkü bunun nişastasının bir katkısı yok. Evet. Ama buna göre çok tık üstte. Evet. Bununla hayvandan süt alabilirsiniz. Mesela besi sığırı saman yerine bunu vermiş olsa kar kazanımı artar. Artar, kalite de artar. Kalite de artar, para kazanır.